Nupina nupana hada mafam matam chadana pau tamphade tamlabadi imung adu nungaiba ngamde imung mahi langani mina thagalaga hekta harauroidabani chang amada adum leiba tamgadabani haraururabadi isagi amangba lakpa yai gya leitaba miyoidadi thagalaga yamna harawi aduga saibadasu thuna saugalli ayuk yahaurakpada thawai nungaitaba tawphade nungaitrabadi numittumadi thabak tawbada machu taba ngamloi thawai nungainaba ayuk yahaurakpada phajaba leisu ingkholgi tanauna hauriba haipal leipal amasung asangba ensang napi munna yengduna nungsinaraba marup mapanga wari sanabagum unagadabani marai bakpu nungsidraba mi adudi tasengnamak tugatjaraba masakni pokna phamlamdam imabu nungsidrabadi migi masingda thajaroi pokpagi mahi yandrabani tumliba angangda pija pitak tawphade pijarabadi pot adugi machigi saruk adu watli panduna haduna khudong thiba kaya thorakpasu yai marai lomba miga ningai sangdanaba tawphade khatna chainaba amasung puna chainaba thokali khudong thiba thoklakpasu yai punsigi nungaiba haibasi afaba thabak tawbada lei ningthaurengi phamdon kaduna chaningba sa seningba set manai masena seba tawduna leiriba achawbaduna afaba thabak tawdrabadi nungaiba phangloi mahakki punsida amma nganglaga amma tawba miyoi adu miyoi bagi asengba yeknabani miyoi adu kananasu nungsibiroi magi sangjapfam leiroi kadaida su miyamgi yeknaba oibana chamunbaga tumanbaga haibasi hakchang mangnaba achawba masakni tumba chabad henjillabadi kaidonungdasu masa phaba yaroi punsi nungsangloi tumbadi siba tambani hena tumlabadi thuna sigani miyam tinba mafamda khonda thiba ngangphade mayam tinbada isor leibani aduna bhakti bevar tawduna phajaba wahaina ngangadabani mi pumnamak matam isenda tawba kongolni mi pumnamak magi aroiba matamda sigadaba ngaktani kanana su khamuba ngamloi magi aroiba matam laklabada